Dua, kebiasaan buruk ya ataupun, eee, kelainan yang ada pada pasien itu adalah obstruktif sleep apnea yang salah satunya bisa kita lakukan perawatan perawatan interseptif ya, yang, definisi dari obstruktif sleep apnea ini adalah gangguan tidur yang ditandai dengan adanya sumbatan jalan nafas yang berulang selama tidur. Nah, jadi selama tidur kalau kita lihat ya, ada pasien yang dengan normal breathing, dengan pernafasan yang normal, latum itu posisinya seperti ini, lidahnya di bawah dan palatum ini tidak menempel ke lidah ataupun tidak menempel ke nasofaring sehingga jalan nafas melalui mulut ataupun melalui hidung ini normal, lancar. Pasien bisa bernafas dengan seperti biasanya, normal tanpa ada hambatan. Untuk pasien dengan OSA atau sleep apnea atau eee, sering kita dengar itu sebagai mendengkur ya. Nah, ini jalan nafasnya itu tertutup karena ada sebab-sebab tertentu. Jadi lidahnya ini biasanya posisinya lebih di posterior ataupun juga palatum lunaknya ini posisinya juga lebih naik ya. Sehingga jalan nafasnya ini tertutup dari lidah, dari rongga mulut ataupun dari nasofaringnya. Sehingga nafas dari hidung ataupun nafas dari mulut ini menjadi sulit dan oksigen yang masuk ke tubuh pasien itu menjadi berkurang. Nah, sleep apnea ini prevalensinya tinggi pada pria dan pada usia lanjut karena memang pada usia lanjut otot-ototnya sudah lebih lemah ya dan juga dengan individu dengan obesitas. Individu dengan obesitas ini biasanya lemak di dalam jaringan di sekitar rongga mulutnya terutama di area lidah dan faring itu lebih tebal. Lemaknya lebih tebal sehingga jalan nafasnya ini tertutup, terhambat sehingga saat tidur terutama saat posisinya terlentang, nah ini jadi mendengkur. Ada suara mendengkur ya karena palatum lunak dan lidahnya ini bergetar karena adanya udara yang lewat. Nah, etiologi dan faktor resikonya yang pertama tadi obesitas, lalu akumulasi jaringan lunak di leher, lalu kelainan anatomis seperti mikrognathia atau retrognathia, rahangnya kecil, rahang bawah terutama ya. Retrognathia itu posisinya lebih retrognatik, lebih mundur ya dari yang normalnya sehingga bisa mengganggu jalan nafas. Lalu otot saluran nafas yang rendah saat tidur sehingga otot-ototnya lemah ya saat tidur sehingga tidak bisa menopang lidah dan juga palatum lunak di posisi yang sesuai sehingga jalan nafasnya tertutup. Gejala dan diagnosis dari OSA ini sendiri yang pertama adalah mengorok keras ya, terutama saat malam hari, lalu napas terhenti saat tidur, sering mengantuk ya pada siang hari, dan yang kedua diagnosisnya itu bisa kita lakukan dengan polisomnografi ya, sama seperti bruxisme ya. Kita bisa lihat pola tidurnya seperti apa, atau alat portable tidur gitu. Saat tidur kita lihat dengan suatu alat ya, sehingga kita tahu bagaimana pola pernafasannya. Yang kedua, eee, untuk dari manajemennya bisa dilakukan pertama dengan manajemen non-bedah, dengan perubahan gaya hidup dan juga pengobatan, medis ya yang mendasarinya, apa yang menjadi etiologinya. Lalu positional terapi, tidurnya diposisikan miring, karena kalau dengan posisi terlentang, tadi ya lidahnya bisa rolling ke belakang, jadi lidahnya itu menyumbat jalan nafas. Lalu, terapi berikutnya bisa juga dengan continuous positive air pressure, CPAP atau pressure airway pressure ya, bi bilaminar positive airway pressure ya. Nah ini contohnya seperti ini, jadi alatnya ini memberikan udara masuk dan udara keluarnya melalui sini sehingga nanti pernafasannya ini seperti diberikan aliran udara yang aktif ya, tidak seperti nafas biasa udaranya masuk keluarnya itu karena adanya aktivitas jaringan di hidung dan juga dari paru-paru ya. Tapi kalau di sini diberikan tekanan udara aktif sehingga udaranya bisa masuk sesuai dengan yang dibutuhkan.
Bisa juga diberikan alat yang namanya mandibular advancement device. Ya, ini adalah alat yang digunakan untuk memajukan mandibulanya saat tidur. Jadi dengan menggigit alat ini, mandibulanya dipaksa untuk maju dan akhirnya lidahnya tidak menutup saluran nafas di sekitar area ini. Manajemen non bedah selanjutnya adalah bisa kita lakukan perawatan dengan menggunakan tongue repositioning ya, ataupun retaining device yang fungsinya ini adalah memberikan atau memposisikan lidah ke posisi yang benar. Ya, jadi eh, lidahnya ini dibiasakan ya agar berada di posisi yang benar. Otot-ototnya ini menjadi biasa pada posisi yang ini, posisi yang saat bernafas, ini ya, sehingga nanti saat bernafas, saat malam hari, terutama saat tidur, posisi lidahnya itu tidak akan tarik ke belakang atau apa namanya tidak akan menutup jalan nafas di posterior. Lalu bisa juga menggunakan palatal lifter, contohnya seperti ini, seperti alat Hawley ya. Tapi di bagian belakangnya ini ada kelilik yang menopang palatum lunaknya, sehingga palatum lunaknya itu tidak akan turun dan menghambat jalan nafas. Lalu untuk manajemen dari sisi bedah, bisa kita lakukan manajemen dengan uvulopalatofaringoplasti dengan membedah uvula dan faringnya ya, sehingga otot-ototnya ini kembali ke tonus yang normal. Itu biasanya tindakan manajemen bedah ini dilakukan untuk osa yang disebabkan karena adanya tidak tidak ketidaksesuaian atau kelainan pada pada otot-ototnya ya, pada otot-otot sekitar palatum dan juga lidah. Nah, lalu bisa juga dilakukan tonsilektomi dan juga hypoglossal nerve stim yang fungsinya ini adalah ya untuk memperbaiki anatomi di sekitar jalan nafas. Nah, kalau kita lihat dari eh, grafik ya atau diagram penata laksana usaha ini, jadi penata laksana usaha ini kita lihat dari modifikasi gaya hidup, lalu terapi alat tadi, terapi bedah untuk memperbaiki anatominya dengan terapi tambahan lainnya untuk mendukung tidak tertutupnya jalan nafas. Nah, selain dari dua kebiasaan buruk yang lainnya ya, terutama saat periode interseptif ya, periode tumbuh kembang, kalau misalkan ada kelainan dalam periode tumbuh kembang, itu bisa kita rawat dengan menggunakan alat MyoBrace, terutama jika adanya bad habit ataupun sudah muncul adanya maloklusi yang disebabkan karenanya ketidaksesuaian otot, ketidaksesuaian posisi lidah gitu ya, sehingga bisa menyebabkan maloklusi lebih lanjut.